Seandainya ada orang yang mengatakan ulama tak boleh berpolitik, lôn kucok kesimpulan, nyan sonok hok geuronyoe lahé 2022. Pakon nyang peugah ulama hanjeuet politik beureuji, nyang tukang peupisah politik dengan agama, nyang tukang peupisah ulama dengan masalah kedaulatan negara, sonok hok geuronyoe beureuji. 30 thon di Perang Aceh dalam sejarah, mantong meutuléh nyan sejarah pasti. 30 tahun Belanda menjajah Aceh, belum bisa meruntuhkan satu benteng pun yang ada di Aceh. Bak teungoh laôt hase lingkeue keunoe, pakon? Keukuatan mantong lagée thon. Pakon lagée thon keukuatan? Nek tanyoe geumuprang kon geupeutheun nanggroe, geumuprang geupeutheun agama. Yakin geuh, karena lagée nyan wasiet, meunyoe gadôh agama, gadôh nanggroe, tugaih tanyoe uroe nyoe peutheun agama, nanggroe tanyoe geujaga lé Allah. Agama geujaga bak geutanyoe, walaupun dengan penjagaan Allah, tetapi nanggroe nyoe tanyoe hana hak tajaga. Nyoe nang